Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini wan wet, bifo a doro bigi oso fu kondre e go a Staatsraad, dati na den man di e gi granlanti rai fu ala sani. So a wet fu tyentyi a moni di mu pai gi stroom don na Staatsraad nownow de. Tapu a kabinet fu wi presidenti, dan Staatsraad boigi en ede abra a fasi fa a moni di mu pai gi stroom mu kenki a tapu wan leti fasi. So den luku ini wan grupu sma di e kon broiki stroom o fa dati e go, èn den luku fa den o go leki fa wi e taki en fu objectsubsidie go miti subjectsubsidie, fa lanti o gwe libi a sponsor di a e sponsor ala sma go na tapu a sponsor fu den sma di abi en tranga fanowdu. A ferwakti de taki a wiki di e kon dan a rai mu doro granlanti fu man du san den mu du nanga a wet disi. A ministeria fu Skori Afersi, Sabidensi nanga Kulturu poti wan pagina a tapu Facebook. A pagina disi e tyari a nen fu Feni yu pasi na ini Skoro Afersi, Wegwijs in het onderwijs. Disi na a di fu tu pagina fu a ministeria disi. Nanga a pagina disi dan a ministeria wani taki den kenki di e kon na ini a leri di den pikin e kisi a skoro mu kon krin gi ala sma. Syatu kino, skrifi, ala sortu sani den o poti na tapu a Facebook pagina disi fu man tyari krin kon gi iniwan sma san e psa nanga den kenki na ini a leri. Yusrefi kan go dan yu poti yu aksi, dan den sa piki yu aksi a tapu wan ferantwortu fasi. Den kruderi di granlanti e kruderi anga IMF fu doro wan agri e suku fu doro na a kba pisi. A luku leki ini a taki di den taki na kba pisi, dan a sa de so taki granlanti fu Sranan sa poti wan tra tori a tapu tafra fu aksi den presi pe Sranan abi paiman wan tra fasi fu lusu den paiman disi. So ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi Bibis e taki. A tori disi a ministri ben gi na tapu wan nyunsuman miti makandra a tapu 6 yuli di psa de. Ini a nyunsuman kon makandra disi, dan ala tori fu CARICOM owktu ben taki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.